Mae Menter Cymraeg wedi penderfynu ar ôl blynyddoedd lawer o grwpiau sgwrsio dysgwyr llwyddiannus iawn yn gorllewin y ddinas. Ni wedi mynd ati i ddechrau rhai draw yn y dwyrain. Felly, diolch i'r camio fan hyn ar Wellfield Road. Ni'n mynd i fod yn cynnal sesiwn wythnosol i ddysgwyr bob bore dydd Llun, jyst i ymarfer i Cymraeg a chwrdd â dysgwyr eraill. Fel arfer dwi'n mynd i clonc yn y cwtch, sy'n chapter, ac ro'n i eisiau jyst cwrdd ar llawer o bobl arall ac gwneud ffrindiau ac siarad mwy o'r Gymraeg. Dechreuais i pan o'n i yn yr ysgol Saesneg yn Caerdydd, ac dwi wedi gwneud y lefel O a lefel A ac gwneud cyrsiau bach. Felly'n rhaid i fi just ymarfer nawr, jyst i cadw'r iaith yn dda. Ar y cyfan, mae'r dysgwyr sy'n dod yn siarad Cymraeg yn dda iawn, ond di hynna ddim i weid bod yna ddim croeso i bawb, beth bynnag i lefel. Os ydyn nhw jyst yn dod a gwrando, mae hynna'n oce, mae yna rai yn dod a jyst gwrando falle am cwpl o sesiynau cyn mynd ati i fentro, siarad a sgwrsio eu hunain. Pa gyngor fysych chi yn cynnig i bobl sydd falle ddim yn ffeindio pethau cweit mor hawdd a da chi wedi wneud, er enghraifft? Os ydy'n mynd i wersi, jyst siarad gyda pawb yn yr egwyl ac jyst sgwrsio gyda rhywun ar dy ffôn symudol, textio, jyst yn ymarfer dda hefyd ac jyst ceisio e-bost yn defnyddio y geiriau hefyd, jyst gallen popeth yn y Gymraeg, unrhyw beth o gwbl. Yn ogystal â'r sesiwn yma ar fore dydd Llun, i ni yn hefyd yn dechrau sesiwn gyda'r nos a'r nos Iau, o 7 o'r gloch ymlaen, i'r agofn bod yna ddysgwyr sydd felly yn y gwaith yn ystod y dydd ac eisiau dod gyda'r nos. So, bob nos Iau, 7 o'r gloch, dewch i ymuno ni am beint felly'n edrych na'r paned, croeso i bawb.